Ahora sí está jalando el amplificador Sony Explode. Ahí están los subwoofers, los tres conectados. Y ahora lo tengo de voz. Me gusta más cómo da la voz que este da, porque pues trae sus crossover y de la madre. Y cualquier comentario, duda, no me he podido meter a mis canales porque pues no he tenido nada de tiempo de ni siquiera contestar un mensaje o algo así, ¿da? Pero está en venta esta madre con los tres subwoofers en 3000 baros, lo estoy regalando, pues regalado está. De 1000 watts Sony Explode y les levanta muy bien y está normalmente, no está en Breaker, que es pues lo doble de su potencia. También acabo de meter esta fuente, muy buena fuente, trae un transistor muy grande y lo levanta muy bien, muy bien. Me gustó cómo levantó esta fuente y apenas la arreglé porque no servía, me la regalaron, me dijo, pues llévatela a ver qué, y ya la arreglé. Está funcionando, está un poquito prendido. Haz de cuenta que nomás me regalaron la pura tarjeta, no me dieron el cascarón. Este cascarón es de otro, por eso es que tengo el foquito aquí afuera. Pero sí se dan cuenta pues que hay unas fuentes que tienen un foquito, ¿da? Pues es esta. Y trae de doble corriente, trae de 12 voltios de, creo que es como de 30 amperes la que estoy utilizando ahorita. Y esta es como de 20 amperes de esta otra salida. Y esta de 500 watts, pero 10 amperios. Pero 500 watts, porque ya los watts son los que hacen que levante chido, pues. Sí, pero ahí quedó ya casi el 100. Ya nomás otra fuente. Tengo otra fuente que trabaja con con MOSFETs del 13009. Manejan como 800 voltios. Esos tipos de transistor que trae aquella fuente. Y trae del 13007, esta de aquí de abajo, y aún así ven que funciona bien. Ahora aquel, y quiero arreglarla, acá la tengo, es esta, buena fuente, trae sus diodos, hoy que güey, sus capacitores de 200 voltios y 680 ufaradios. Y el que le tengo que cambiar nada más es este de acá. Ese que está ahí. El de encendido. Esos dos no están bien. Esos son los del 139. Pero no, es el del encendido. Pues es el que no me funcionó. Tengo también esta fuente. No me la van a creer. Pinche fuentecita madreada. Pero levanta. Pues, esta fuentecita. Mira, maneja hasta 42 amperes, 22 en 12 voltios, 22 amperios y 475 watts. Y la fuentecita, pinche mamadita, de mi mano, no, ni de mi mano, pinche, la mitad. Pero funciona muy bien la fuente. Nomás que no la he arreglado también, me la dieron junto con aquella. Pero aquella ya la arreglé. Y no sé si se acuerdan, bueno, hice un video, pues no lo he subido todavía. Creo que ya lo subí, lo voy a subir pues antes de me quemaron mi fuente, la de 500 watts, y la arreglé ya también. Y pues quiero arreglar esta porque esta está bien perrona. Jala igual que la que acabo de arreglar ahorita, un poquito, hasta un poquito más fuerte. Y es como les comentaba, pero pues ya todo acomodado se ve más bien. Esto LP, esa madre, no, soy bien perro esa moneda. Me dieron también esas dos. Y a ver si se me hace de las 15. Voy a comprar un par de 15 MA Audio con un amplificador
sabe, no me acuerdo qué marca es, luego se los muestro en un video que haga. Es de 2500 watts RMS y las 15 son como de 1200 reales, más o menos así. Bueno, era un último calón, ¿eh? Para... A ver si saben de alguien que quiera este amplificador Sony Explode y esos tres subwoofers, las dos Kicker y la Pioneer, con todo y este cajón. Ahí me comentan, 3000 baros pido por esas tres cosas, por todo eso pues. Y no me van a creer, pero la potencia del amplificador la tengo todo el volumen abajo. ¿Ven? Ahí está la rayita completamente abajo. Y por si no me creen, un tal desarmador. Les decía, por si no me creen, está todo abajo. Y así vamos a echarle a andar. No voy a cortar ni el video ni nada para que digan que lo voy a subir o así. Chequen. Es más. Eso fue todo, amigos, espero les haya gustado. Y ese amplificador da los 1000 watts reales, por eso es que jala bien pasado de verga. Bueno, tengo un vocabulario un poco mamón, pero bueno, les intento explicar. Y ahí está. Espero les haya gustado, suscríbanse, den like, que seguiré subiendo videos mejores y con mucho mejor sonido. Espero les haya gustado, adiós, que estén bien.